O emmim ki Oğuz atamdan silsile cümle beylerin laneti üzerine olsun. Oy! Oy! Oy oy oy! Osman Bey, hayrolsun. Sen ki böyle lanet okumaz isin. Osman Bey, atalardan babana mezardaki beylerimizi rahat komaz isin bu sözlerinde. Osman Bey, senin yüreğindeki merhameti cümle ahaliye gösteren o tatlı dilin neler söyler böyle. Keşke dilim tutulaydı da o işittiklerini söylemeyeydim Mansur Bey. Kardeşim, neler olup bittiğini bilmeyiz. Gelsin hele. Nikola keferesine de, Papa'nın itlerine de hizmet eden hain emmim Dündar Bey'miş. Sen ne dersin kardeşim? Evladımın kanına emmimi